Үтүө киэһэнэн эһиги олох үөһүгэр биэриини көрөҕүт. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет медицинэҕэ института үрдүк таһымнаах специалистэри иитэн таһаарар үөрэх кыһатынан биллэр. Манна науканнан утумнаан дьарыктаналлар. Бүгүҥҥү биэрибитигэр биһиги медицинэ института наукаҕа үлэтин туһунан кэпсэтэбит. Онно анаан биһиэхэ студиябытыгар кэлэн олороллор. Бу эйгэҕэ үлэлии-хамсыы сылдьар учуонайдар. Биһи бу эфиргэ үлэлиибит. 34 2 38 97 нүөмэргэ эрийэн кэлэҥҥит кэпсэтиигэ кыттыаххытын сөп. Маны таһынан биһиги WhatsApp-таахпыт 8 914 2 730 746 манна ыйытыыларгытын, этиилэргитин хаалларыҥ. Күндү ыалдьыттарбыт өссө төгүл үтүө киэһэнэн буолуохтун. Онтон бу дьэ наука диэн үрдээх уустук дьарык буоллаҕа дебат да. Манан ылбыт ылбыт киһи дьарыктаммат, онон буоллаҕына дьэ бу кэлиҥҥи сылларга институкка науканнан дьарыктаныы төһө улаатарый, төһө элбиирий, баһаалыста. Федор Алексеевич эйиттэн. Биһи университет иһинэн тэрилтэ бар, биһи тэрилтэбит аата Доруобуйа института диэн. Онно үөрэтэр ыарыыларбыт диэн Бүлүү энцефалита уонна утумнаан удьуордаан бэриллэр ырыалары үөрэтэбит. Уонна атын онтон эбии булланна билигин кэнники кэмҥэ тугу үөрэтэбит? Сахарнай ыарыы диэни үөрэтэбит уонна ону хайдах эмтиир туһунан уонна ону хайдах туох маннаҕа олохтоох туох эрэ эмтэри оттору туттан онтон эм оҥорон таһааран эмтиир сыаллаахпыт. Оттон туох ситиһиилэр баалларый кэнники сылларга бу өттүгэр холобур саахарнай диабет сахаларга эмиэ биир биллэр Сахарнай диабет сахаларга урут суох ыарыы. Холобур, 1905 сыллаахха диспансер диэн аһыллыбыта. Ол диспансер аһылларыгар 200 диэн эрэ киһи учуокка турбута. Ону ол ол турбут дьон барыта кэрэтэ кэлии дьоннор этэ. Олохтоох киһигэ дьиот этэ. Ол гынан баран биһи билэрбитинэн урут да иһин биир сахарный ыарыы баар эбит. Ол остуоруйа да баар дии. Хараҕа суох эмээхсин баар диэн ол хараҕа суох диэн кыдьаас киһи хараҕа суох буолар буолла. Онтон бу сахарный ыарыы биир хаамай сүрүн хайдах диэхэ дьайыыта киһи организмар киһи хараҕа суох буолар. Онон буолан бу ыарыы урут да баар быһыылаах эбит дии саныыбыт. Ол гынан баран бу Саха сирин сиригэр элбэх сылдьыбыт айанньыттар бу Саха сиригэр йод тиийбэтин сибээстээн манан туох буолуохтаах диэн били зоб диэн ыарыы бар ол элбэх буолуохтаах дииллэр эбит да оннук ыарыы суох эбит. Онон наһаа интириэһиргииллэр эбит бу тоҕо бу олохтоох дьоҥҥо оннук ыарыы суоҕуй диэн. Ол буланы биричиинэтэ диэн биһи дьоммут урут үрүҥ аһынан аһаан олордохтор. Аһыттан буолла. Астан. Аһылыктан оннук буолар. Аһылыктан оннук. Ото хахаре упсайынан ди йокка эндемичный зона денер ди. Олата тох убутугар, тох отпутугар, маспытыгар йод тиибете хим бир эме жайар. Ону оҕолор ыарыыларыгар ол зоб ыарыыта диэн бар, улаханнык таһымнаан ону үөрэтээччилэр эмиэ бааллар. Галина Ивановна Данилова диэн бээтин кандидатскайгар ол зобу үөрэппитэ оҕолорго диэн. Ону ол йод тиийбэтиттэн оҕолор эмиэ зобтарынан ыалдьаллар диэн эмиэ үлэ бар биһи институппутугар. Ото былыр ол йод тиийбэтин хайдах ситэрэн биэрэллэр? Уот тиий урут уруккуттан тиийбэт. Нет, урут аһылыктара тула эйгэҕэ суох буоллаҕа. Ону улаана аһылыкпыт биһини үксэ үрүҥ ас. Үрүҥ аска буллаана ынах элбэх оту иһиир буллаҕа. Элбэх оту иһэн баран үүтүгэр мунньуллар элбэх йод. Ол иһин булана хака киһитэ үксэ үрүҥ аһынан аһыыр буолан ол тиийбэт йоду бэйэтэ үрүҥ аһы кытары аһыыр буолан ол иһин зоба суох. Билигин үрүҥ араас ботах болор уруккуттан иһин биир аһылыкпыт уларыйдаҕа дии. Оннук ба. Максим Константин Отто киһи доруобуйата 60-70% аһылгыттан тутулуктаах буолла дии. Ким хайдах аһыыр, онтон доруобуйата. Отто биһиги бу аһылгы үөрэтэр кииммит бу Ульяна Михайловна Лебедева халайар киинэ холобура бу кэнники уонтан тахса сылга кэтээн көрүү диэн мониторинг ыыттаҕа дии. Дьоннор хайдах аһыылларый, тугу ордук сииллэрий, эти дуу, үүтү дуу. Оттон билигин бары билэргит курдук дьоннор үксүлэрэ килиэп аһылыгы, бурдук аһылыгын элбэхтик сииллэр уонна киһи туох дьиксинэрин курдук холобура кэнники бириэмэҕэ элбэх минньигэс аһы аһыыр буолбуттар. Онтон науканан дьарыктаныыга бу ыччат төһө сыстарый эһи анаатыгар? Науканан дьарыктаныы ыччат кэнники аҕыйаата ол холор биһи тэрилтэбиттэн көстөр биһи тэрилтэбитигэр отто ааспыт диэн биэһэн саас буолар. Ону уланна биир биричиинэтинэн буолар это урут холобур эдэр оҕолор холобур институту бүтэрбит дьоннор кэлэн биһиэхэ үлэлиир буоллахтара ини. Онтон билигин буллаана биһи туох диэҥҥэ кэллибит. Барыта грант диэҥҥэ. Уонна проектар диэн. Ол проектка булана дойду үрдүнэн бартынан буолар проект, онно биһи кыттаммыт кайдахпытына оччоно биһи үбүлэннэбит. Урут буланна тэрилтэни үбүлүүр буллахта. Билигин буланна этиэххэ үөрэтэр дьону үбүлүүллэр. Группаны. Олор үөрэтэр. Практикаҕа бараһат эдэр ыччаттар. Иван бэйэн эдэр киһи буолан. Эн туоханааттан бу науканнан дьарыктаммыккыный, онуттан Тебин наукаттан науканан үөрэтэр хайысхан ханныгый? Студионный дьарыктанар этим билигин үөрэтэр хайыскам регенеративная медицина денер. Регенеративная медицина диэн лаборатория, чинчийэр лаборатория хебедисия болобун. Ону ну аатыттан көстөр ди, бу регенерация диэн тылтан тахар буллааны. Конечно, то ну үөрэтэр хайысхабыт интэриэһинэй оҕус. Хэп ону кэпсээн көрдөхө кылгастык эттэххэ киһи туох бар тыыннаах, туох бар кыыл то үөн да болдун, балык да болдун, көтөр болдун бары буддук ну регенерациялыыр эбиттер хэп. Дорога дьам баран дуу, туохтарын араллатан игин баран дуу. Эбэтэр уонна киһиэхэ да ити качество бар эбит. Ол ону биһи хайаамадык. Ичи аха. Эчэйии уонна ситэ хайдыбакка бииреме Оннук оннук курдук. Холобура биһи маннык эппит игин бааһырдаҕына оһор ди бааспыт. Аһаҕас баас хаалан хаалбат ди. Ол ону холобура будук тэриибитин игин аллаттахпытын онну будук то тэрии төктөрү үөскээн үүнэн ну восстановить болар боллаҕа ди. Ону инник хайдах инник боларын игин биһи бардын углублен үөрэтиэхтээхпит. Медицинскэй институкка аспирантура диэн салаа бар. Ол онно эмиэ эдэр ыччаттар кэлэн үөрэнэллэр. Ол бүтэрдэхтэринэ кандидат медицинских наук диэн буолаллар уонна преподаватель высшей школы диэни бүтэрэллэр. Ол оннук аспирантураҕа биһиэхэ точно эппэтим буолуо, бу Иван Петрович этэрэ буолуо хас киһи үөрэнэрин отуттан тахса да алтонтан тахса бары очнай формаҕа үөрэнэллэр. Ол аата биһи университетпытын бүтэрбит эбэтэр атын университет үрдүк үөрэҕи бүтэрбит быраастар кэлэннэр, олор аспирантураҕа экзамен туттаран киирэн үөрэнэ сылдьаллар билигин уонна ол чинчиинэн дьарыктаналлар. Ону таһынан докторскай үлэлэри защиталыыллар. Бу биһи университетпыт институппутугар бу соторутааҕыта көмүскээбитэ туох организация здравоохранения диэн направлениенан биһи үлэлиир доцент Иванова Альбина Амосовна диэн докторскайын көмүскээн бу соторутааҕыта кэлбитэ. Онон биһи өттүбүтүнэн эттэххэ медицина биир сиргэ турбат Саха сиригэр даҕаны бу университет салаатыгар клиника аһыллан турар. Ол онно учебнай научнай лабораториялар үлэлииллэр. Генетика өттүгэр бу Иван Петрович эппитин курдук регенерация өттүгэр остеопороз лабораторията бар. Ону таһынан биохимическай клиническай лабораториялар эмиэ бу наука өттүнэн эмиэ үлэлииллэр. Оттон бу ыччат наукаҕа сыстыбата сүрүн төрүөтэ туох дии саныыгыт? Бэйэҕит санааҕытыгар холобур. Эһин бии көрө сылдьаҕыт, үлэлии сылдьаҕыт, кинилэр кытта тэҥҥэ алтыһаҕыт, холобур. Петр Герасимович, Биһиэхэ мединститукка эдэр ыччаттар элбэхтэр. Науканан дьарыктанааччылар, аспираннар даҕаны бааллар, эдэр, эдэр учуонайдар да бааллар 35 саастарыгар диэри кандидат наук да буолан үлэлиэһи дьаллара. Научный кружоктарга сылдьаллар. Студеннар научный кружокта өттүлэрэ билигин сайдан турар. Хыл аайы биһиэхэ фестиваль буолар. Кружоктар фестиваллара ол наукаҕа киириэн баҕалаах, үлэлиэн баҕалаах студеннар онно сылдьаннар кыра курстартан талаллар уонна алтыс курстары билэриэхтэригэр дылы онно дьарыктаналлар. Ол научный кружоктартан олимпиадаҕа кытталлар. Биһи студеннарбыт хирургия, терапия, акушерство өттүгэр педиатрия бараннар соҕуруу ити куораттарга баран кытталлар олимпиадаҕа. Уонна ситиһиибит диэн бу хирургическай научный кружок иккис миэстэни ылан турар Россияҕа. Онон биһи улахан ситиһиибит диэн сананабыт. Оттон ити кэлиҥҥи кэмҥэ уопсайынан этэр буоллаххына, мин да мин баҕар сыыһа көрөрүм буолуо, баҕар наука хараҕына атын оҕус буоллаҕа дии. Сардаана Валерьевна ыйытабын. Ити холобура чугас дьоннору миигин оттон дьон этэринэн холобур оҕолор наһаа ыалдьар буоллулар диэн. Өй оттон санаа баар. Ол кырдьык дуу, сымыйа дуу наука өттүнэн көрөр буоллахха, эбэтэр холобур биһи бэйэбит онно чугастык ылынар буоламмыт онно көрөбүт. Отон оҕо ыарыыта уруккаттан да баар этэ диэххэ наадалаах. Билигин ыалдьаллар оҕолор үксүн оттон атын ыарыылар эмиэ киирэн бу айтыгыналыкична кайсияҕа биһа ханнык билигин ыарыылары чинчийэрбитин. А так туох оҕолор буллаҕына Ити тумулаан ыйдьаллар дии, элбэхтик ыйдьаллар диэн, ол иммунитеттара куһаҕаныттан булун. Ол онно төрдүнэн буолуон сөп ити аһылыктартан эмиэ прививка ылбаттарыттан иҥин диэбит курдук фактор элбэх буллаачыттын көрөргө. Баһаалыста. Отон билин генетика вот биһи үөрэтэр чинчийэр лабораториябыт геномная медицина диэн. Ол аата буоллаана хайысхата элбэх. Генетика буоллаана самый түргэнник билин сайдар наука. Даже этэллэр же наука, генетика наукаҕа да бар, практикаҕа эмиэ наука диэн. Ол аата буоллаана барыта маннык үрдүк таһымнаах буолаһатыр. Уонна генетика буоллаан именно билигин ити даже вот Федор Алексеевич этте даже сахарный диабет еттен онно буолана кыдьык генетическая предрасположенность диэн эмиэ баар. Хеп генинен көрөр, ол биир хайысха болар. Хеп биһи буолана основной үлэбит буоллаана биир генинен бериллер ырылары үөрэтээһин дьэн. Хеп ону биһи лаборатория вот этилер же хастаахтар билин биһи лаборатория эдэр лаборатория. Хеп эдэр наһаа интириэһиргиир талааннаах да талааннаах баайы науканан дьарыктаныан баҕарар эдэр ыччат үлэлиир. Элбэх проекттарга кыттар, үчүгэй кыдьык ситиһилэрдээх бэйэтэрэ кыдьык даже тест биэчи пигин оҥорор деген уже ситиһилэрдээхпит да. Ол, например, атын, например, хаамай бу хака хиригер тарҕам частотык көстөр диэн да, частотык диагностика билен үчүгэй буолан биһи именно ол ыарыылары булан эрэбит диэн. Онно буолана самый генетика онно наадата диэн оборудование лайын булуоххун наада сеп. Оны, например, ити именно биһи билигин университеппыт именно бу ити оборудование гын өттүдэн үчүйдүк туохтен да вот качи да качибыта иннегенен билигин олох үчүйдүк кыдьык условия бар болла. Ага, оны билигин, например, если генетиканы ылан көрдөхө теби кружокка тибичин олох хылайы онно научный өттүнэн үлэлиэн оҕо элбээн иһэр. Билим боллаана уонна аспираннардаахпыт. Аспираннардаахпыт, уже докторскайдар да үлэлэр буола тураллар да. Былааммыт эмиэ киэҥ хоҕус да, киэҥ уонна буолана основной буоллаҕына именно саҥа ыарыылары эмиэ аһар диэн эмиэ бар буолла билигин. Мактанабыт оттон биһи кылгас рекламаҕа барабыт, ол кэнниттэн биһиги клиникаҕа бара сылдьыппыт, ол туһунан кэпсэппит. Өссө төгүлүтүө кэһэннэн эһиги олох үһүгэр биэрини көрөллороҕут. Бүгүн биһиги медицина институтун наукаҕа үлэтин туһунан кэпсэтэбит. Этэн аһарбытым курдук биһиги бэҕэһээ медицина институтун киинигэр клиникатыгар бара сылдьыыппыт. Манна буолла оттон барыта сабыс саҥа наһаа интэриэһинэй, наһаа сөхтүбүт. Уонна ордук сөбүлээн биһиги симуляционнай киини сэргии көрдүбүт. Ол туһунан баһаалыста билигин сюжет көрүөххэйиҥ. Бүгүҥҥү күҥҥэ Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи Пэдэрээссийэлии университет наука араас салаатын хабар, үөрэтэр, иитэр, чинчийэр үлэни тиһиктээн ыытар үрдүк үөрэх биир бастыҥ кыһата. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет клиниката үс сүрүн хайысханнан үлэлиир, үөрэтэр, чинчийэр уонна нэһилиэнньэҕэ медицинскэй өҥө оҥорор. Биллэн турар, килииникэ чинчийэр баазатыгар устудьуоннар сүрүн практикаларын ааһаллар. Күн аайы манна араас лабораторнай эксперименнэр, чинчийэр практическай занятиелар ааһаллар. Преподавателлэри кытары тэҥҥэ уопутураллар. Атын медицинскэй клиникэлэртэн Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет клиникэтэ биир сүрүн уратылаах. Манна анал үөрэхтээх учуонайдар специализированнай лабораторияларга анализтары миэстэтигэр оҥороллор. Ол курдук манна аҕыс улахан регион үрдүнэн биир бастыҥ лабораториялар үлэлииллэр. Гематология, иммунология, микробиология, вирусология, неврология, молекулярнай генетика, эндокринология уонна ыарыытын үөрэтэр научнай лаборатория нэһилиэнньэни хааччыйар. Килииникэҕэ аныгы оборудование үлэлиир. Устудьуоннар, саҥа саҕалаан эрэр быраастар уопутурар кииннэрэ симуляционный центр үлэтин 2012 сыллаахха саҕалаабыт. Бу симуляционный центр Дальний Востокка бастаканнан биһиэхэ аһыллыбыта. Манна биһиэхэ студеннар алын курстан хаҕалаан ыарыһахха тиийэхтэринэ бу симулятордарга Үйренеллер амбастан. Укол оҥорорго ыарыһаҕы кытта общение кэпсэтэргэ медицинскэй манипуляцияны хайда оҥорорго. Ол кэнниттэн дьэ үһүс төрдүс курстан хаҕалаан ыарыһахтарга киирэллэр, тиийэллэр. Бу биһи симуляционный центрбытыгар студеннар эрэ буолбакка биһиэхэ уонна интернатура кэмигэр, ординатура кэмигэр быраастарбыт кэлэннэр эмиэ үөрэнэллэр. Үлэлии сылдьар быраастар эмиэ манна кэлэннэр улахан ыарахан операциялары оҥорорго онно эмиэ үөрэнэллэр. Аппаратураларбыт барыта олох дьиҥнээх курдук. Олор бу курдук курдук ытар Симмен 3G диэн ытар. Бу киһи реанимационный мероприятиены холобур реанимацияны оҥорорго сүүстэн тахха ыарыыны клиникатын киллэрэҕин манна оҥороон оҥорон көрдөрөҕүн. Ол кэмҥэ студент или быраас хайдах ыарыыны диагностыыра, хайдах ыарыыга эми туттара барыта ол компьютерга көстүөхтээх. Манна даҕатан эттэххэ, килииникэ аан дойдутааҕы стандартарга эппиэттиир. Аҥардас эмтиир чинчийэр эрэ киин буолбакка, университет килииникэтэ дьоҥҥо эрдэттэн көрүнэр профилактика культуратын үөрэтэр социальнай хайысхалаах. Эми күндү ыалдьыттар отто ти көрөн аһардыбыт. Инни шөбаҕай биһи herги көрбүппүт диэн олох дьиҥнээх киһи дьиҥнээх киһи курдук дьиҥнээх макеттар бааллар эбит. Онно баһаста Петр Герасимович тыгытыахпытын баҕара бу эһиги хайысхатыгар стоматология өттүгэр маннан төһө туһанаҕытый уонна оттон тииһи эмтээһиҥҥэ кэлиҥҥи ситиһиилэр хайдахтарый? Ити клиника киинэ диэн ааттанар, онно ол иһинэн симуляционнай киин иһигэр биһиги специальный хостоохпут, стоматологическай хос, онно аан бастакы били 5 миллион 300 туох симулятор турар. Ол симулятор Симодон диэн фирменнай, ол компьютернай бэйэтэ иһинэн программаҕа тиис чочуйарга, кариес эмтииргэ, пульпит тииһин эмтииргэ специально инструменнар талаҥҥын оҥоруоххун. Бэйэтэ зубуктаах, тактильнай чувствительностаах. Онтубут билин да турар. Онон таһынан ити түөрт стационар, туох станция диэн, станция диэн аттылар. Ол ити бу практически быраастар билигин аттестация диэн ааһыахтаахтар. Ол аттестацияларыгар үһүс этаптарыгар практическай көмөнү оҥороллоругар кини компьютернай туох база баар Компьютер көрдөрөн таһаарар бат кини Эти барыта компьютеризированный, аха, онно туохта камералар тураллар, микрокамера, айах иһэр кытта камералар. Онон хайдах чөчү турара барыта көстөр. Аны буланна тус тас өттүттэн, тула өттүттэн камера устар барытын. Ол барыта фиксацияламмыт цифровой туох вариана туохха Москвалыыр. Онно компьютер оценка туруорар дуу эбэтэр хайдах дуу? Компьютер оценка туруорбат, ону преподаватель эмиэ туруорбат. Преподавательгэ специальный протокол диэннээх. Ол протоколга улан галочкада туруорар алгоритм быһытынан. Ол бу быраас хайдах киирэн, хайдах дорооболоһон, илиитин суунан, общайсы гынан, ханнык методиканан, ханнык тугунан диагноз туруоран, хайдах эмтээн киирэн барбыта, уонна хайдах быраһайдаспыта тиийэ. Барыта оннук. Пошаговай. Стоматологтар бастакы аккредитация бараннар быйыл бардыбыт. Бары барбыттара бүтэрээччилэрбит. Онон биһи үөрэбит бу стоматологическое отделение выпускниктара бары аккредитацияны ааһаннар, дипломнарыгар өссө лицензияланнар билигин үлэлии сылдьаллар диэн. Аха, тон Афанасий манна Хаматеев хаҥаран бэҕэһээ эппитинэн буллаҕына, 2017 быраастарга барыларыгар аттестация диэн баар буолуохтаах диэбит этэ. Ону хайдах диэханыгыты наада дуу эбэтэр баҕар кимер утарар киһи баар бу. Ото торыахпыт то билигин уже оннук приказ кэлэн турар былаажы. Онон билигин биһи студеннарбытын, бүтэрээччилэрбитин онно бэлэмнии сылдьабыт. Билигин бастакы хайысханан тестирование диэн буолар. Онно кинилэр эппиэттиэхтээхтэр 100 вопроска. Онтон задача хоттуохтаахтар. Онно итинник симуляционный центрга кэлэннэр ыарыыларынан көрөннөр эмиэ ити камераҕа уһулла-уһулла эмиэ экзамен туттарыахтаахтар. Үлэлиир быһыдьар быраастар. Үлэлии сылдьар быраастар быйыл быйыл хаҥа бастакы бүтэрээччилэр эрэ буолаллар. Быраастар кэлин кэлэн иһиэхтэрэ эмиэ. Симуляционный центрга ити ол тиис ыарыытыр буотах атын операцияларга эмиэ ити сүрдээх үчүгэй бааллар. Онно ити холобура ити эдэр ыччаттар наһаа дьоҕурдаахтык дьарыктаналлар онно. Былырыын быйыл саас Ити институт студенттара билигин ити биһи ректорбыт Михаил Николаевич салалтатынан бараннар Москваҕа бүтүн Россиятааҕы конкурска иккис миэстэни ылан кэлбиттэрэ. Онно ити ол троймет институт кэнниттэн. Ол улахан ситиһии дии саныыбын. Россия үрдүнэн. Онон ити мин итин дакытан ити эдэр ыччаттар наука үрдээҕин тардыһаллар. Дьахпын баҕарабын. Холобура биһиэхэ сүрэх тырыма операция эмиэ үксүбүт улахан аҥарбыт эдэрдэр. Наукаҕа дьарыктаахтар сүрдээҕин баҕараллар. Ити медицинскэй национальный центр биһиэнэ ити мединститут клиника туга базата буолар, клиническай базата. Онон условия бар науканан дьарыктаналларыгар. Олору кэнники уонча сыл иһигэр сүрэх тымыр операциятыгар аҕыс кандидатскай диссертация көмүскэннэ. Ол улахан ситиһии дии саныыбын. Петр Иванович, онуттан биһиэхэ бу WhatsApp-ынан көрөөччүлэрбит ыйыталлар, ити тоҕо бу нэһилиэктэргэ уосайынан специалистэр тиийбэттэрий диэн. Бу мединститут студеннары иитэн, үөрэтэн специалист оҥорон таһаардыр гынан баран бу тыалга особенно тыа сиригэр тиийбэттэр диэн. Оттон причинэтэ элбэх. Причинэтэ элбэх биллэн турар. Сүрүн причинаттан эдэр дьоннорго условия условия надо дии саныыбын. Үчүгэй условия баар буоллаҕына эдэр дьоннор син биир тыа иһигэр үлэлиэхтэрин сөп. Ото бүтэрбит оҕолор куоракка буолаллар да үлэ? Биһи оҕолорбут үксүлэрин тыаҕа бараллар. Билигин өссө били земский доктор диэн программанан туох тыаҕа үлэлии барааччы оҕо элбэх. Ол гынан баран вакансиябыт наһаа элбэх буолан биһи бүтэрэр 400 быраас тиийбэт республика үрдүнэн биһи хылай 200 таһаарабыт бүтэртэрин. Онтубут өссө 201 хаалан иһэр буоллаачы. Аны билигин хаҥа стандартынан быйыл бүтэрэллэр эмиэ биһи оҕолорбут студенттар алтыс курсту бүтэрэллэр уонна участковай бырааһынан үлэлии бараллар. Билигин интернатура диэн суох буолар, оччоҕуна ол участковай быраастар дьэ тыаннан, куоратынан бара тарҕаныахтаахтар диэн. Бу уонна үс сыл үлэлээн бараннар дьэ узкой специальноһынан невролог там хирург иин буоларга дьэ кэлэн үөрэниэхтээхтэр диэн. Оччоҕуна тиийэр буолуо диэн. Өссө быһаарыллан хөп буолар. Кэлин бу участковай этте быһаарыллы. Первичное звено диэн. Онтон узкой специалисттарга дьэ эмиэ дефицит буолар. Буолан хаалар дии. Итиннэ мин даҕатан ити науканы практика арахса уохтаах диэн. Холобура тыа да балыһатар, оройуонна балыһа хатар. Условия бар булуохтаах науканан дьарыктанарыгар. Холобура науканы практика тус-туспа барар уохтаах. Оччоно оччоно хайды бар булуо диэн. Онон сөз көрөөччүлэрбит эмиэ ыйыталлар йоду о балтараста берилер ду диэн. Йод. Йод ото быраас эппит көрөн аныхтахтар профилактическая доза диэн бар. Ону бырааска баран көрдөрөннөр кини эппитинэн эндокринолог диэн бырааска консультациялаһахтахтар. Олата қас бар хааттан бери қахып гынан баран бырас. Индивидуально. Ресивна, ресивна. Ага. Все оттон ити регенеративна диэн сайдан эрэр диэтибит. Онно эдэрдэр үлээнерлер диэтибит. Онно ити холобур мин аах буппунан туох диэн бар дип. Клетка, столовой клетка, столовая клетканы холобур параличтаабыт диэн киһини это киһини буолда. Бастаан хим бир опыттарын кылларга оҥордохтор диэбит да. Онну табыллыбыт диэн, ону өссө туох ситиһилэр баалар. Уопсайдан регенеративная медицина диэн хаҥа хайысха. Уонча сүрбэтчэ рыһыл хаастаах булук этиэх А так тон стволовая клетка диэн грубо эттэххэ туох клетканы ди бу дьикти аан дойду барыта үөрэтэр клетката. Бу киһи этин хаанын төгүрүйэ сылдьан дьэ бурдук контроллуур клетка. Ону холобура биһи ыаддьабыт те, ыарыйдахпытына, эбэтэр сааһыран истэхпитинэ клеткабыт ахсаана аҕыйыыр Хеп холобура бурдук тя гастриттыыр буоллахтарына да эбэтэр сахарный диабеттаах инсульт тыын буоллаҕына да бу специфичный ханнык эрэ конкретный клетка ахсаана аҕайаан биэрэр эбит. Ол ахсаана аҕайаатаҕына бу стволовой клетка кэлэн баран то бу контроллуур буолар ол бу манна бу клетка аҕайаабыт эбит диэн маны элбэтиэххэ наада эбит диэн баран бэйэтин үлэн бу үллэриллэн үллэринэн баран хайыыр эбит. Бу ахсаанын элбэтэн биэрэр эбит. Аны бурдук бэйэтин программалаан баран. Те грубо аттаха, конечно, устук элбэх буоллаҕа дии. Биһиэхэ көрөөччүлэрбит кыттыһаллар. Алло, истэбит. Алло, дорооболорум. Дорообо. Саҥарыҥ. Биһиги бу билиэхпитин баҕарабыт СВФУ фармакологическай факультета оҕолору аптекаҕа үлэлиир дьону бэлэмниир. Ону таһынан өссө кини эм оҥорор специалистары бэлэмнээн таһаарар. Биһиэхэ фармация специальноһа бар, ол онно провизор диэн бүтэрэллэр. Технолог диэн бүтэрбэттэр. Ол иһин эмиэ оҥорооччулар диэн атыттар буолаллар. Биһиннэрэ аптекаҕа үлэлиир үрдүк үөрэхтээх провизордар. Күндү көрөөччүлэр биһи рекламаҕа барабыт, оннуттан хоторуу кэминэн биһи кэпсэтиибитин халгыахпыт, экрантан тэйимэҥ. Биһиги эһиги олох үһүгэр биирини көрөҕүт, биһи биирибитин халгыыбыт. Петр Ивановичкаттан манна вассаабынан аҕарды кэллэ, ол курдук эһигини махтаналлар. Дьускуускай диэн эһиэхэ туох баар үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарар. Оннуттан эһиэхэ махталын тиэрдэр. Хөп. Оннуттан мин маннык ыйытылаахпын холобур бу биһиги республикабыт медицинэтэ атын регионнарга кытта холоотоххуна тугунан ордугуй диэхэ дуу эбэтэр уникальнай нуучалыы эттэххэ уникальность тугунан холобур биһи киэн туттабытый региона да региона та бастатан туран туох буоллаҕа дии хаха хаха хэрин хаха дьоно нэһилиэнньэтэ уонна бу генетика өттүттэн интэриэһинэй буолла диэн айталын логично. Отон кыдьык араас-араас территорияҕа, например, да олорор дьоҥҥо ыарыы түмүллэр да. Ону була бу Саха сиригэр кыдьык элбэх сыл үөрэтиитинэн кыдьык генетика өттүнэн кыдьык хоро ыарыылар кыдьык часто көстөллөр да. Например, туох диэн билигин саҥа бастаан если тоҕуһун сылларга научнай чинчийии биэрэригэр булана например төрөппүттэрэ ыалдьаллар олор били берер ыарыылара элбэх курдук этесеп билигин буоллаҕына наоборот туох диэн маамата папата например носитель буолуохтарын сөп онтон бу оҕолоро ыалдьахтарын сөп диэн ол иһин буолана билигин биһи хастар например биэс самый часаты көстөр ырыга диэн, например, олорго буланы уже скрининг киин курдук уже программаны ылан эрбит. Ол иһин булана Россия атын, например, атын территориялга мен оннук дьон бар гынан баран биһиэхэ именно бэйэбитигэр оннук үөрэтии уонна практикаҕа хаҥа ТНК методтарын ин киллэриэхпитин наада диэн. Ону буола биһи кыдьык ити Петр Иванович кэппитин курдук да медицина киинин кытта эмиэ олох онно эмиэ билигин медиклинический центр аһыллыбыта, онну кытта тэҥҥэ бу элбэх сылга үлэлиибит. Ол иһин сразу, например, ыарыыны, хаҥа ыарыыны игин буллахпытына сразу онно практика киллэрэн иһэбит. Или, например, практика этэллэр, например, бу обменный ыарыыларын үөрэтиэххэ наада диэтэхтэн оччоҕуна ол больнойдарга диагнозтарын игин туруорарганы чинчийиитэ, например, университетка буолар да. Ол иһин буолана олох маннык бииргэ үлэлээтэххэ кыдьык тахсыылаах буолар уонна кыдьык Саха сирэ бу генетика өттүнэн кыдьык билигин хайда турар. Уонна хаҥа направлениеларын буолана иммуногенетика диэн буолар. Билигин ити трансплантация диэн барбытынан ити направлениены эмиэ улаханнык хайыннаран эрэбит уонна фармакогенетика диэн эмиэ сахада. Улаат индивидуальный препарат буолана генетикатыттан тутулуктаах диэн. Ону ити саҥа центр персонифицированной персонализированной медицины диэн эмиэ бу министерство иһинэн бар. Ону кытта бу университет эмиэ адьас адьас ыкса үлэлиир уонна как раз научнай өттүн тэҥҥэ бииргэ практически быраастары кытта тэҥҥэ буолар да. Ол иһин буоллаана кыдьык сайда сайдарыгар билин как условия гин бар буолла дьиэххэ сөп. Биһиэх көрөөччүлэрбит эмиэ ыйыталлар ватсабынан бу үнэйини Үүнээйини чинчийии төһө бэккэ барарый, холобур саха иһэригэр үүнэри уонна чуолаан лабыктаны туһаныы. Оттон саха иһигэр үүнэр үүнээйилэри, оттон биһиэхэ институт естественнай наукалары үөрэттэр институт эмиэ баар, да, биология института баар, олор бары ону үөрэттэринэн дьарыктаналлар. Саха сиринээҕи тыа хаһаайыстыбатын института баар, онно холобура үүнээйилэри барытын үөрэтэннэр, ханнык хастааптааҕый, ону холобура бу медицинэлэр туох тиийбэтин ыланнар, туһананнар холобура туһаналлар буоллаҕа дии билигин. Ону үүнээйини туттуу, эмтээх оттору туттуу эмиэ билигин элбээн турар. Чинчийиллэн, үчүгэйдик чинчийиллэн. Ото лабыктаны? Отто лабыктан ити биһиэхэ механо-химическая лаборатория диэн баар бытта институт естественных наук онно ити лабыктаттан ылылла лабыктаттан ылыллан ити эбии аһылыкка туттуллар препараттары холобура ити эдэр баа учуонайдар онно үлэлииллэр эдэр оҕолор ону ити таһаараннар эмиэ киэҥ эйгэҕэ таһаара сылдьаллар. Ото бары хүбэлэһэргит буолуо биһи тыйыс айылҕалаах дойдугалар буолаппыт бит да. Ол иһин буолааттан манна биһи тымныыбыт көмөлөһөр дуу, наоборот биһи доруобуйабытын айгыратар дуу. Ону туох диэн Тымныы урут көмөлөһөр этэ. Билигин да көмөлөһөр гынаммын биһи онтон харыстан да харыстан буоллубут, таҥас саппаҕын кэтэбит. Онтон тиийэммит өссө автобус күүтэрбит сылаас буолла. Үксэ онон буллаҕына ити итинтигэн доруобуйабытын сатаратар. Киһи тымныыга хамсыы-имсии сылдьыахтаах уонна билиҥҥи эппиппит этэн аһарбыппыт били билиҥ астар энергиялэрэ наһаа элбэх, наһаа иҥэмтиэ аҕыйах буолан баран ол иһин биһи оннук наһаа элбэх аһаһыыбыт ол кынама энергиябытын кыайан таһаарбаппыт. Тоҥорбут хатарбыт эбит ол энергиябыт тахсан баран халыта өчүнэн баҕар холор биһи сахарный ыарыбыт кыччыгый буолар. Таҥас сап өттүттэн даҕаны ылан көрдөххүнэ эмиэ барыта синтетика иҥин урукку курдук билигин халыҥ ыстаан кэппэттэр игин диэбит курдук да оҕолор ону лимоданы үтүктэн игин диэбит курдук тоҥоллор тоҥоллоругар игин ол өттүнэн эмиэ сыыһа халты баар буолуон сөп. Оттон тымныыны хайдах туһаныахпын оннук үлэлэр бааллар да холу тымныыны медицинэҕэ туһаныы. Ото бу тымныы олоххо биһи олорон кэллэхпит ол бу хака херин били хакалар коренной народ буоллахпыт. Инне гынаммыт кинигэлэр тырылгын Михаил Афанасьевич кинигэ хоруйбута бу хакалар бу тымныы сиргэ элбии турбуттар ахсааннара. Сүһэ ахсаан элбии турар, киһи ахсаан элбии турар, ол аата тымныы улахан мэһэй оҥорботох буоллаҕына. Онтон билигин кэлэммит буоллаҕына тымныыбытын суохтуубут, биһи организммыт тымныыбытын суохтаан билигин механабар ити сахарный ыарыы үксээбитэ диэн били урут тымныыга олору үөрэммит дьоннор хаалан хаалбыттар генетически. Олор билигин буллана бу үчүгэй олох тупсубутугар онтон Эми этан аһарбытын көрө хамсана сылдьаллар буллар. Хамсана сылдьыаххытын наада. Сылдьыаххытын наада. Хамсана ол иһин булла ити көрөбүт Америкалары көрдөрдө Европаны барды спорт залга бараннар дьарыктан дьарыктан тимир көтөхтө көтөх көлөһөн балаһан аллыыгаҕа. Биһэн тугубут тиийбэт билигин холобур биһи үлэ үлэбит кэллэ дьиэбит эркэллибит диваны быдьаатыбыт хаһыат үрдүр түстүбүт телевизор мыҥаатыбыт бүттүбүт онно били энергиябыт кыайан тахсыбат ол иһин билин холор мин көрөбүн биһи мин этэр холор мин 64 саастаах киһибин мин этэр эрдэхпинэ маннык өтөллегин эмистен аҕыйах баай буолааччылар онтон билин киэн оптуосы көрдөхүн оттон киһи барыта үллэн баллан диэби курдук туох да көрөргө үчүгэй курдук Здоровье дьон баара ол гынан баран онтуган ол оннук наһаа өтөйбүт мөтөйбүт киһи ол ата здоровьета мөлтөх киһи оннук өтөйөр мөлтөөн. Ото холук кытайга ин наһаа эмис дьоннор хуохтар дии олоҕу. Бааллар билин элбээн эрэллэр. Көрдөрөллөр оҕолору эми хампыат, кэмпиэт хиэ сникерс сииллэр, шоколад сииллэр, уонна утахтары иһэллэр, энергетическэй утахтар онно көрөҕүн диттэн туох да эмис киһи наһаа элбээтэ эмис оҕо. Интинтигэн булланна туох аннан туран эмис киһи кыайан хамсаммат. Хамсар бытаарар, Үсүн холобур биһик холобур оҕо таһырдьа сылдьар оонньоо оонньоо тымныыга таҥаспыт диэн наһаа үчүгэй буолбатах буолуо ол билэмэ. Бииртэн сылдьар оҕо сылдьар тоҥор биһи буолла билин оҕону тоҥо дии дии комбинезон бөҕө кэтэрдэбит хараҕа эрэ көстөр гына баайам иһэбит онтуган наһаа туһалаах дии санаабаппын. Аха, биһиэхэ көрөөччүлэрбит кыттыһаллар. Алло, истэбит. Алло. Истэбит, аха, саҥарыҥ. Мин мин турайын ньиэрбэ мыадьар үйэм тухары бу кыдьаасы мээхтэн саҥарабын. Паастаах иһи. Онно буоллаҕына ити тиис бырааһыгар биирдэ укуоллатан турабына. Утутан онтун буоллаҕына утуйа сылдьыбыта. Ол курдук күнэх баҕайым да эмиэ диэн хар эмиэ хос ыарыйда онтум. Аны төбөбүн көрө сылдьыбыттара төбө туох ыарыы суох. Поппуруон. Ото ити ол холобур мин тиис бырааһыгар оһуоллаттан утуттараҥа истэхпинэ буорталаах туһуохту. Хөп түһүһэ ду. Искерөттөөх ити обезболивание диэн баар, ол тутталлар, ол ону этиэн сөп. Мин ханаабар кини ити туохпут нэһилиэнньэттэн вопрос туох диэн аатым. Невралгия диэн ньиэрбэ ыарыыта баар, ол ыарыыга хөп түбэһиэх курдук. Ону блокада оҥорор диэн метод баар этэ уруккуттан. Ону блокада оҥордоххо, ону өссө блокада таһынан өссө эбии гормональнай туох препараты эбэн биэрдэххэ оччоҕуна иһин өр кэмҥэ ремиссия диэн туос. Невропатологка да көрдөрүөн наада була Михан абар була ити биир манныктаах холобур неврология диэн тиис ыарыыта булла. Тииһин ыалдьар түүн киһи утуйбат буолар. Тиис ырыт ханнык да тииһи ыалдьыбыт дьоннор билэллэр буолуохтаах. Киһи тииһэ барыта ыалдьыбыт буолуохтаах, онно утуйбаккын даҕаны. Оннук онтон кэлэн эмтэххинэ утутан кэбистэхтэринэ харахтан сыыһылбыт курдук дьэ утуйан хаалыаххын сөп. Онтон кини этэр дии бу ыйытааччы утуйан бара сылдьар диэн. Ол ата уланы невралгия буолбатах. Утуйан бара сылдьар диэн тугу да билбэт буолан хаалбыт эбит. Онтон неврит диэн ыарыы бар, ол буланна нервэ воспалениета буолар. Ото ол аты катуорун нербетин таарыйан хөптө. Консультация баран надо было специалистке. Оттон специалисткен бастан тиз бырар дьиэхтэ, онтон тиз быраha нервэ быраһар ыытыа. Өссө биир көрөөччү кыттыгар. Алло, истэбит. Алло, төкеһин. Төкеһэ, саҥарыҥ. Мин буоллааны тугуйты хомарам. Тыыннаах бағаны хиир поджелудочный ыарыытыгар көмөлөһөр диилэрэ чахчы ымыйады. Оннук үөрэтии мин истэликпин ол тыыннаах бағаны хиири, онтон ханнык да киһи оннугуттан үөрэппэтэ буолуо диэн. Ол чахчы дыһымыйадыттан норуот эмчиттэр баҕар тутталлара буолуо, кынан баран ол мин билэрбинэн наука эйгэтигэр оннук ханда истэделикпин, хоннук-оннук баара буолуо биһи исте биле көрүө тиһиллэр диэн. Доказательная база. Ото эти сагаларга даҕаммыт холобур сүһүөх, кулгаах, харах ыарыыларын эмтииргэ туох үлэ ыытылларый? Ото холор биһи наука эйгэтигэр үлэлиир дьоннор маннык быһааран биэриэхпин барабын көрөөччүлэргэ. Оннук ыллын даҕаны бұны үөрэтэр эппин бу үчүгэй эбиттэн үөрэтэр кыахпыт суох да диэхпинэ ону үөрэтэрбитер биһи иһин туора хаччыга үөрэтэр буллахпыт. Онно туох диэн хаччы үп көрүллүөхтэ. Ол үп көрүллэр булланы биһи туохха барбыт. Наука уонна үөрэх министерствотыгар барбыт. Дойду үрдүнэн онно биһи онно дьэ туох хуруйабыт, бырайыак хуруйабыт. Олор дьэ ол бағаны үөрэтиэххэ бырайыакпытын хуруйбуппутун Москва тиийэр, инне экспердэр диэн көрөллөр, ол көрөллөр хаарбах буола үп биэрэллэр, ол бағаны ыйыстан ыарыы ноор ыарыытын ылар диэн оннукка үп көрүллүбэтэ буола кэйэн. Очон үп көрүллүбэтэ үөрэтии барбат. Те биһи биэрип түмүктэрэ ол отой аҕайах мүнүүтэ биир мүнүүтэ хаалда курдук, онон баһаалыста баҕа ханааларгытын туох диэн көрөөччүлэрбитигэр хүбэлиэ этигитий? Кылгастык баһаалыста Петр Ивановичтан хаалыха. Мин көрөөччүлэргэ доруобуйаны баҕарабын, хамсана эти федерация бүтүн курдук хамсана илиэххэ наада. Уонна диета аһара аһаабакка элбэҕи оччоҕуна тэҥҥэ доруобай буолуохпут диэн. Мин педиатр буоларым быһыытынан баҕарым этэ оҕолорго доруобуйаны уонна кинилэр төрөппүттэригэр. Биһи бэйэбит айылҕабыт биэрбэр аһынан уонна үчүгэйдик аһааммыт биһи доруобуйабытын көннөстүөхпүтүн наада. Дөрө күндү көрөөччүлэр биһи манан биэрибит түмүктэнэр науканы кытта тэҥҥэ хардылыктаахпыт уонна медицина сайдыылаах буоллаҕына биһиги дуруйбут эмиэ тупсуохтаах. Онон аныгыскы биэригэ көрсүөххэ диэри.